Saporana abdhina ta' bisa nyebbhut asmana para masyayikh sè bâdâ è tempat ka'dinto, karna keterbatasan pangaonèngan abdhina dâ' ka asma-asma beliau. Bânnè ta' terro abdhina nyebbhuta, namong sobung bocoran dâri panitia, jhâ' sapa'an sè èsebbhut kok juta. Biyasana kiyaè èparèngè. Iyâ, mon rapa' ka kiyaè nga' engko', iyâ ta' tao èparèngè sakalè, jhâ'. Bânnya' ta' patè parcajâ ro jhâ' engko' kiyaè. Aku. Dan kaulâ manabi ka beliau lakar aghuru, dhimèn mon acaca omor, ghi' towa'an dan kaulâ. Nurdin, kaulâ èkèrèmè. Kè Hai ta' èkèrèmè. Anapa ma' kaulâ ma' èkèrèmè? Kaulâ nyambi orèng pajhât sè tokang kèrèm. Kaulâ nyambi mon pangajiân duwâ' orèng, sopir sèttong, sèttongnga khidmah. Khidmah panèka sè adin-ladin kaangghuy nyarè panèka manyama panèka. Kè Hai ta' nyambi. Ta' ollè. Kaulâ nyambi. Iyâ, jhâ' rajâ biaya. Iyâ, mapanan orèng kan ollèna jhâ' rèng abhândhâ bân ta' abhândhâ kan. Wala, wala, wala. Nèka tokang sambina nèka bi' ghulâ bâkal Mekka mangkèn. Èngghi, billahi. Berangkat tanggal 20 November, bi' ghulâ bâkal Mekka. Ghâruwa orèng bâdâ kassa. Dhâddhi jhât kassa sè tokang tanya, "Kèyaè sèra sè rabu, kèrèm." Bâkal Mekka bi'. Kè Hai ta' abhândhâ. Iyâ, adâ' rèng akèrèm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyarèngan binè'an. Lakè'an sobung, kan. Akaton enga' sè ta' patè mana. Anèka èngghi tèngghâl neng-enneng ghâllu, ta' èngghi? Anèka ghulâ ghun madhâpa'a sajjhâna panjhennengngan aslina anèka ghuru dân ghulâ bân panjhennengngan. Ghulâ ghun tokang pal-palanè. Jhâ' sakènga rèng bhuto ka kaju adep, ghulâ tokang bâddhung aku. Bâdâ sè ngalosana dhâggi'. Èngghi. Kèng mayu ra makè la loy-loy kana' ghâllu ro. Lu jhâ' ghun ngolok jâwâb salam. Potè tambâ rè lempo, napa? Lu, yâ, dhiyâghin rènaghi. Iyâ, iyâ, mon pagghun, yâ, dina. Engko' ta' entar ngolangè polè, jhâ'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Can bâsèra, tè' luman nèka ta' meddhâs bâbâlâ'ân. Lècèk. Ternyata nèka mon jhât èjâgâi nè bânnya' ghân sakonè' ro. Iyâ, kor pellaonè, jhâ' la rèng dâlumman. Ternyata toro' oca' ongghu, ta' èngghi? Antarèna parèngna dhâddhi orèng sè toro' oca' dâ' budiyâghi. Amin, Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassyukru lillah ala jami'i ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa man walah. قال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال أيضا، كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، من أحبني كان معي في الجنة. وقال أيضا، ما الميت في قبره إلا كالغريق المغوث. الحديث، أو كما قال، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، أما بعد. Hadratal kurama, para alim ulama, para masyayikh, para guru-guru ngajhi, tor jhughân guru-guru madrasah, nakhussu bidzikri murabbi ruhina, guru kita bersama, salèrèpon sè molja Kiai Haji Musleh Adnan, sè rabuèpon dhâri kottha Pamekasan, sè bhâdhi molang dhân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ arè mangkèn è tempat ka'dinto. Moghâ-moghâ bhâbhulângan otabâ nasèhat sè bhâdhi èsampayaghi sareng beliau, moghâ-moghâ dhâddhiyâ èlmo sè barokah, manfaat dâ' dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Jhughânan sè sanget abdhina amolja'aghi salèrèpon sè molja Kiai Fathur Rahman, tor sadhâjâ para masyayikh, para kiai sè laèn. Saporana abdhina ta' bisa nyebbhut asmana para masyayikh sè bâdâ è tempat ka'dinto, karna keterbatasan pangaonèngan abdhina dâ' ka asma-asma beliau. Bânnè ta' terro abdhina nyebbhuta, namong sobung bocoran dhâri panitia, jhâ' sapa'an sè èsebbhut kok juta. Biyasana kiai èparèngè. Iyâ, mon rapa' ka kiai nga' engko', iyâ ta' tao èparèngè sakalè, jhâ'. Bânnya' ta' patè parcajâ ro jhâ' engko' kiai. Aku. Dhân kaulâ manabi ka beliau lakar aghuru, dhimèn mon acaca omor, ghi' towa'an dhân kaulâ. Kaulâ 58, artèna sakejjhâ' aghi' pon mangkadhâ bhâi. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Hasadu ummati baina sittin wa sab'in," omor tang ommat berkisar 60 ka 70. Ghulâ karè 2 taon, pon. Iyâ, mon sè towa'an bân engko' kana', jhâ' aghâjâ', jhâ' ongghu, ra. Manabi beliau ka'dinto ghi' 50 palèng. Manabi salèra, dâ' bâbâ 50. Dhân ghulâ towa. Dhân ghulâ dhâddhi tokang pidato panèka, sè dhâddhi tokang pidato, tokang ceramah, neng-enneng è towana. Iyâ, ghulâ nèka, ghulâ. Sobung. Molaè lambâ' ta' dhâddhi molaè ghi' kana', ro. Manabi beliau keluar dari pondhuk, maddhek pondhuk, langsung dhâddhi muballigh, Kè Malik, aghuru jhughân, dhân kaulâ. Dhân kaulâ marè malanglang buana, maksodda malanglang buana pon jhâ' ta' konsentar ka attas, ro, jhâ'. Arogut atanè, nè. Ngobu sapè marè kakabbhi. 20 taon dhân kaulâ ngobu sapè bân atanè. Dinah marè kabâlâ. Ta' èonjhâng polè, ta' arapa, jhâ'. Ko' ta' kosè bhuto, jhâ'. Iyâ. Nè dhâddhi tokang pidato katowa'an nyamana. Jhât nèka jhât ta' andi' hasrat kaangghuy Dhâddhi tokang pidato, jhâ' ghânèka bâdâ Kè Fathor panèka. Nèka sapondhuk bi' dân kaulâ. Dân kaulâ ta' onèng ngajhâr pidato, mangkana salbut dhi' kaulâ. Laju è dimma sè dâpa' bâtek laju. Manabi sè laèn, manabi beliau ka'dinto ètataè pateppa', lebur è dingnèn jhâ' ongghu. Padâ bân pajhâlânna ghedhung di lao' jârèya. Jârèya èsèpat dâri bun bârâ' ka bun tèmor, kan lebur. Mon ta' ngangghuy sèpat, ta' lebur. Bâto èpapolong padâ bâtona. Lolo padâ lolo. Dhi' ghulâ jhâreng pon ta' ajhâr teorin pidato. Laju salbut, ta'. Adâ' pajhâlânan nga' ghânèka. Laju èanja kakabbhi èpapolong padâ dhâddhi sèttong. Ngandhâng dâpa' ka ka'emma la terserah maso' iyâ ta' maso' iyâ. Engko' ta' entar mèkkèr jârèya. Bânnè ta' terro abdhina nyebbhut para masyayikh, para kèyaè, èsabâ'na neng ebhuna adâ', karna kata' onèngan abdhina dâ' ka asma-asma beliau. Mè' pola kalabân dân kaulâ bân panjhennengngan serrèng nyebbhut asmana rèng alèm èsabâ' ebhuna adâ'. Mè' pola dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ serrèng mèreng sebbhudhânna orèng alèm èsabâ' ebhuna adâ'. Mè' pola paghi' dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ saamponna dâpa' ka alam akhèrat, para masyayikh, para kèyaè, para rèng alèm, para ru-ghuru dân kaulâ bân panjhennengngan bhâdhi dhâddhi pangawal dân kaulâ bân panjhennengngan, dân kaulâ bân panjhennengngan bhâkal abingkèngè para masyayikh, para kèyaè, para rèng alèm, sampè' nojjhu dâ' ka tempat sè molja, èngghi panèka sowarghâna Allah, apolong bân orèng sè molja, èngghi panèka nabina dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, neng è sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Namun begitu, tidak mengurangi akan rasa hormat dan takdim kami kepada beliau-beliau sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi tor jhughân na'dhimaghi. Aparatur pemerintah, baik sipil maupun ABRI, utamaèpon Bapak Kepala Desa beserta perangkat-perangkat dhisaèpon, atau yang mewakili sè sempat hadir è tempat ka'dinto arè mangkèn, sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Jamiatul Hadrah Al-Banjari sè ampon mimpin dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy ngatorraghi tor-ator sè sanget molja, tor-ator sè sanget istimewa dâ' ka ajunanèpon Kanjeng Nabi, sè aropa'aghi tor-ator shalawat sè maos kalabân cara bersama-sama sareng dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Moghâ-moghâ kalabân tor-ator sè ghi' bhuru panèka, dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ sè hadir è tempat ka'dinto arè mangkèn, terutama tuan rumah sakaluwarga, sadhâjâna tanpa terkecuali, moghâ-moghâ kèngènga ghilina barokah dâri Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Terutama almarhum sè èkholèn arè mangkèn panèka, almarhumah Faradina, tor jhughân almarhumah Hidayati. Moghâ-moghâ kèngènga syafaat dâri ajunanèpon Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Sè bâdân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ para undangan, baik lakè'an sè ampon alongghu sèpa', hebbhur mon lakè'an. Lobung makè ojhâng, ta' pè-keppaè. Wah, mon lakè'an. Jhughân binè'an, mon binè'an jârèya nganu ghellâ' ngangghuy okana. Iyâ, panas, ta' bisa, jâ. Tapè sè jelas arè mangkèn panèka lakar panas ongghu, sowap ongghu. Moghâ-moghâ, moghâ-moghâ sowap dân kaulâ bân panjhennengngan arè mangkèn, panas dân kaulâ bân panjhennengngan akompol neng è tempat ka'dinto. È dâlem kabhâghusân arè mangkèn panèka, moghâ-moghâ panassa bân sowap dân kaulâ bân panjhennengngan arè mangkèn paghi' neng è alam akhèrat, baik mulai dâri mahsyar sampè' ka budi panèka, andhârân dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ ta' èpatapangghiyâ bân nas-panas polè. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sè ka'dimma hadir longguna dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ arè mangkèn panèka, sanget-sanget èkabhuto bân èkaparlo sareng tuan rumah sakaluwarga. Ponapa parlona tuan rumah sakaluwarga? Marabu dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, terutama para masyayikh, para kiyaè, tadâ' laèn tojjhuwân dhâri tuan rumah sakaluwarga nyo'on du'ana para panjhennengngan sadhâjâ, terutama dâ' ka almarhumah sè kaduwâ panèka. Moghâ-moghâ sè kaduwâ panèka andhârân èpasennengnga sareng ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi tuan rumah, Bapak Muhammad Saleh. Kaulâ adhu lakar ngoca' Bapak, jhâreng ghânèka jhât lakar majhâdhi' kaulâ. Bapak, dhâddhi Pak Mat Saleh berarti. Pak Saleh, sakanca'an bi' dân kaulâ neng è SMP dhimèn. Dhâddhi Pak Saleh. Dân kaulâ marè SMP, marè alakè ABRI 3 bulân, kan potongan ko' neng è ABRI, kan. Ghâllu ro kana' mayu kana' tina ra toron. Kaulâ jhât lakar mon neng è kiyaè to, sobung potonganna sakalè. Ta' bisa. Sobung, ya. Haram. Billahi, engko' tao ko' jhât. Arèya kabbhi kan ta' patè mana ollè enggak. Tina toron haram. Oke. Èngghi. Kaulâ entar ka emma onjhângan, la ko' ollè aro pandangan sinis, ro. Mè' bâdâ sè ngajhâk abhuto sèttong ka ka'dinto. Kaulâ saongghuna è kanto ghuru sakè' kèya atè. Kèng la bâdâ mubâli, onjhângan ka emma Kè Kholil pas beliau Kè Mas. Abhuto bhântowan rumah ko sè kobâsa ka dâdâ ro. Kèng sakè' è dinna'. Jhâ' kaulâ onjhâng orèng ta' tao èbhuto sakalè. Ta' tao jhâ' dâ' remma. Ngara polana, iyâ nga' rèya ngara. Iyâ dinna' ra kana'. Jhâ' rèng arèya padâ bânnè kenceng engko'. Billahi, yâ. Mon pangaterro, padâ terro dhâddhiyâ rèng ghântheng. Padâ terro andi'â kolè' sè konèng padâ bân beliau. Enjâ' ongghu. Èrèken ko' terro dhâddhi rèng celleng. Ma' bâ'na caca'a malolo, bân. Èsangghunè. Adâ', makè rèng towa dân kaulâ padâ terro kèya. Anèka kaulâ ghun sè du-budhuwân satarètan ongghu. Nomer 4 nèka terakhir dân kaulâ. Anèka sè dhâri adâ' nèka konèng, raddhin, ghântheng. Arè sè nomer 5 ta' tao jhâ' dhâri apa. Mengang kok. Bânnè ta' èngajhiyaghi engko' lambâ', ongghu ra. Kaulâ atanya ka rèng towa, "Èngajhiyaghi kèya jhân sorat Yusuf, ro, marè èbâtek jârèya." Ongghu ra. Kèng la ta' nyokot, duwi bâdâ remma. La iyâ. Ngara sè teppa'na ghâbây ro matè lampu. Kan mangkana bân mon aghâbâyâ ana', niyat aghâbâyâ ana', jhâ' patè'è. Arèya ngangko' padâddhin, ro. Jhâ' lambâ' bânnè niyat matè'è. Ghi' damar talpè', ro, ècapo' angèn, ya. Matè, padâddhi. Iyâ, iyâ, iyâ. Dhâddhi potongan dân kaulâ jhâ' lakar ta' kennèng neng è kiyaè nèka, wallahi. Kaulâ jhâ' ta' pangrasa, ro. Kan mangkana kaulâ jhâ' ta' terro sakalè molaè lambâ' tokang pidato. Kaulâ neng è ABRI molaè lambâ'. Marè alatè ABRI kaulâ. 3 bulân dân kaulâ alatè ABRI. Ètandu, èpabiyar bân ABRI. Can dân kaulâ, "Ya Allah, na'-kana' mon èpabiyar ABRI, mè' bâdâ rèng towana sè peggel." Ètandu bân ABRI, mè' bâdâ sè pas alapor, sobung nyem-kènyeman ka kebbhu. Coba pas ghuru alim mapèyar ka ana' kaulâ bân panjhennengngan. Ghuru alim bân antu, mon ta' pas polisi sè acaca jhâ' kocèn kaulâ. Èngghi. Mon dân kaulâ bhunten. Arèya kan mangkana dhâddhin ko' ghellâ' ra. Engko' kadhi èangkat dhâddhi tokang pidato, lambâ' dân kaulâ ghâbây buk-bukbukan bân ghuru. Kèng lambâ' dân kaulâ, ghi' ghuru alim, ghuru. Kaulâ mon èbuk-buk polana tellat, ghuru. "Ayo, Rudin." Ka'dinto. Ma' tellat. Amaè. Ya, mon rèng lambâ'. Mon satèya, ma' tellat. Èro-soro embu', padahal ta' èro-soro. Mon lambâ' jujur, amaè. Amaè napa? È songay. Ta' ngèdhing apa ka'dinto? Ngèdhing. Ma' ta' molè? Lebur. Manjheng? Manjheng. Pèngkès sarong. Kadhâng la ngoca'è pèngkès, jârèya la ngetteran ka kabbhi la. Èpèngkès sarong bidhân ghulâ, pas ngala'aghi manjhâlin sè samèter. Pas yang bhâi, "Pakatas!" Buat. Empa biyar bân ghuru. Cerpat. Dâ' remma mon santrè lambâ' makè la èpapèyar dina'an malèndhâng, ro. Yakun, ya. Adâ' orèng konana nèko, "Apa?" Adâ'. Ya. Dhing molè, molè aginca' dâ' ro. Pas bân rèng towa nèka ètanya, "Arapa, Ma' Tepa?" "Anu, malèndhâng sakè'." "Arapa?" "Èpokol." "Pokol sapa?" "Èpokol ghuru." "Arapa ma' èpokol?" "Tellat ghellâ'." "È dimma?" "Ma' tèkèr ca'-kèca'." "Arèya." Èpatao. Dâ' remma wajân rèng towa, ya, mon rèng towa lambâ' kana, ma' ta' dhâddhiyâ ana'na ghâllu, ra. Mbok anjing. "È dimma, Ma', sè malèndhâng?" "Patao, tolè patao." "Ma' ghun èbâdâ iyâ." "Ma' ta' pancor sakalè jiyâ." Mon rèng towa lambâ' kan pas lesso sè adul-mamadul mon bâgiyân sè kona. Mon satèya. Adhu! Dâ' remma jârèya, Cong, mata karèpèt jârèya, Cong. Pas entara labu dâ' ka kalèbun. Dâ' remma rèbun, èbâdâ remma tangan arè. Iyâ, mon enga' jârèya laporraghi, èokom makè bân ghuru mon enga'. Kalèbunna kèya jhâ' ta' èjâwâb. Mon la ètemmo urusan santrè bân ghuru, ayo jhâ' kabâlâ ka kalèbun, jhâ'. Kalèbun mon èbâlâi, jârèya pacellep, ro. Iyâ, jhâ' urusan ghuru bân ana', bân santrè. Jârèya berarti ana'na bâ'na jârèya la ollèya barokah dâri ghuru. Dâ' iyâ. Polana ta' nyoco kalèbunna lambâ'. Iyâ, bhuto, ta' dhâddhi apa. Tuan rumah, Bapak Mat Saleh bilâ sè dâpa' rèya, engko'. Jadi nga' nèka dhi' ghulâ, dinah to. Ghulâ marèn dhing dâpa' ambuwâ. Dâ' nèka, Ghuru, ollè sanapa, pon? Yâ, arèya bâdâ kennengnganna bângsa, pon. Tuan rumah, Bapak Mat Saleh, sakeluarga sè ampon rela ngorbhannaghi artana. Moghâ-moghâ arta sè ampon èkorbhannaghi arè mangkèn panèka Andhârân katarèma'a dâ' ka ajunanèpon Allah. Andhârân èbâlessa sè lebbi rajâ bân Allah. Andhârân èbâlessa sè lebbi bhâghus sareng ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Adâ' lakè'an pagghun ta' ngoca' amin. Bisa jâ'. Takèr èolangè tello arèya katonènga sè andi' ta' patè nyaman ro pèkkèran ka salèrè. Ampèyan pabiyasa adu'aaghi orèng, ampèyan mon adu'aaghi orèng, ampèyan dhibi' Allah sè ajhâmin. Dâ' iyâ, wa. Maghun salè malolo sè èdu'aaghi. Iyâ, salè sè nangghâ'. Sè makalowar salè. Ghulâ bân ampèyan kan ghun makadâlem, maksudnya. Ella tè-ghântè. Kèng panjhennengngan mon lebur adu'aaghi orèng, panjhennengngan dhibi' Allah sè ajhâmin. Mon ta' parcajâ, è ka'dimma bâdâ kèyaè, rèng alèm adu'aaghi abâ'na dhibi' bân na' potona sobbhu, malarat. Sè èpèkkèrè santrè, masyarakat terros, pottrana ta' èdu'aaghi sakalè, ten. Apa yang terjadi? Pottra panèka ngalèlèng kaddhung, ajhâlân san-kasanaghi. Ternyata dhing la dâpa' ka bâktona ngerrim, mon pottrana kèyaè langsung ngerrim sakalè nadâ', errim ro errim cakram. Langsung pas neng-neng dâ' iyâ ro, pas molok. Maghi ta' ajhâr, pas tao maca kètab. Èngghi. Arapa? Sè seppo polana lebur adu'aaghi orèng laèn. Ghulâ bân panjhennengngan ta' patè kenceng adu'aaghi orèng. Padahal la bâdâ ember è adâ'na. Jhâ' ghun ngoca' amin, pas ta' kèra bherri'â pèssè. Oh, betul. Pak Saleh jârèya parèngna tamba jhân kaya bân Allah. Amin. Panjhennengngan sè bâdâ è kanto sapanèka jhughân bân Allah jârèya parèngna ghâmpang rajhekkèna. Jhu nambu komando, jâ. Mending bâgiyânna dhibi', kosè ta' kerlek mandelok. Iyâ, tara bâli. Sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, hadirin hadirat, kaum muslimin, kaum muslimat, pendengar di mana pun Anda berada, yang bisa menyimak suara kami, yang kami hormati. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Lala melaetek lah. Alhamdulillah. Asokkor dâ' ka Allah dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Arè mangkèn sareng ajunanèpon Allah èparèngè kasempadhân kaangghuy bisa hadir, bisa long-polong è tempat ka'dinto. Long-polong bân tarètan, long-polong bân tatangghâ, long-polong bân la-bhâlâ, long-polong bân ghuru bân rèng seppo neng è tempat ka'dinto arè mangkèn. Jelas arè mangkèn panèka silaturahim. Moghâ-moghâ kalabân silaturahim arè mangkèn, dân kaulâ bân panjhennengngan sè hadir è tempat ka'dinto arè mangkèn, andhârân tapaso'a dâ' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man ahabba an yunsa'a fi atsarih wa an yubsata fi rizqih, falyasil rahimah." Bâ'na mon kèng jhât bân Allah terro èpalanjhângnga omor, ta' ghun lanjhâng malolo omorra kaulâ bân panjhennengngan, tapè bân Allah èparèngè ghâmpang bân mora rajhekkèna. Adâ' jhâlân laèn, can Kanjeng Nabi, sabung bhâlâna. Moghâ-moghâ arè mangkèn panèka andhârân tapaso'a silaturahim sè katarèma dâ' ka ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Sè palèng bhunga dâ' dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ arè mangkèn panèka bisa along-polong sareng para masyayikh, along-polong sareng beliau dân kaulâ bân panjhennengngan Khairuddin pribadi dâteng dâri jhâuna ka tempat ka'dinto, ghellâ' èpapagi aponapa? Karna cè' terrona apolonga sareng beliau. Aponapa? Èngghi mon mangkèn dân kaulâ bân panjhennengngan long-polong enga' nèka-nèka akaton ollè ojhâng, ollè lempo, ollè lesso, akaton ghun ollè dâ' remma ro tadâ' ghunana katonna. Tèngghi, mon samangkèn, tapè paghi' dân kaulâ bân panjhennengngan bhâkal apangrasa. Kadhâng karna ponapa? Parpangghiyân akadhi arè mangkèn panèka sè ta' èkapangrasa sareng dân kaulâ bân panjhennengngan, mon lakar katarèma dâ' ka ajunanèpon Allah, pompo ka'dinto sè bhâkal masalamet dân kaulâ bân panjhennengngan dâri narakana Allah. Mon mangkèn napa ollè lempo, tapè paghi' kaulâ bân panjhennengngan è dâlem kabâdâ'ân tapèpèt, è dâlem kabâdâ'ân ta' mendhâng kalakowan bhâghus, nè, sè bhâkal nyalamettaghi kaulâ bân panjhennengngan dâri narakana Allah. Ma' bisa saka'dinto, Kèyaè? Karna ca'èpon dhâbu, ketika dân kaulâ bân panjhennengngan nèka èpotos bân malaèkat maso' ka naraka karna jhubâ'ân. Karna tadâ' bhâghussa sakalè, sè bhâghus bân malaèkat èpotos maso' ka sowarghâ, sè budhu èpamaso'a ka naraka, samponna èghiring bân malaèkat, èsorbhungngaghi, ètandu' bân malaèkat, para' dâpa' ka pèngghir sowarghâ, ayo ka pèngghir naraka, bânnè sowarghâ bânnè. Mon sowarghâ ta' kèra tandu' jâ. Dâpa' ghir pèngghir sowarghâ, bi' Allah pakon parèksanè ka malaèkat. "Malaèkat!" Iyâ, pon. Iyâ, kèng ta' wat-wadan ngarè la, jâ Allah, jâ. Ko', arè jâ ko' padâ ta' tao, ghi, jâ, benar. Dina neng, masa rèng lok-olokan pas, "Malaèkat." Kan katon ta' lebur, dâ, yâ. Èrèken Pangèran bânto apa? Ghâllu roma ghâjâ ghâllu. "Kat!" Kan malaèkat. Jangan Pangèran. "Malaèkat." "Aiki." "Sapa jâ?" "Sè èrèt-èrèt bân bâ'na." "Èngghi kabulâna ajunan jhughân ka'dinto, Ghustè." Ngarara jârèya è kètab tadâ', jârèya kèng tambâi. Iyâ, pokokna la iring-iring, kèna. Kèng can malaèkat, "Lu, lu, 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 lu," can Allah. "Lu, lu, jâ lu, jâ lu, jâ lu, jâ lu paso'aghi ka naraka jârèya, jâ. Jâ paso'aghi ka naraka." Tanya'aghi ghâllu malaèkat, dâ' mon jârèya bâdâ. Tanya'aghi malaèkat, dhâddhi sè buru hanya sebagai pemanis, Gun. Iyâ, jâ, non kana' ma' ta' ollè tambâi maghi sakonè', dâ. Ghâllu, ro, jâ rèng alur cerita, jâ. Ta' osa sala'aghi, ko' maghi sala'aghi, ko' ta' alabât jâ. Ko' ta' ngabup polana jârèya jâ. Polana mangkèn nè, mon dhing la ta' cocok, arè pas èposting, Bang. Arè sala, arè sala. Ten kaulâ enten, tèghâl tor, maghi la èsala'aghi, beccè'aghi pateppa'. Kan repot-repot. Kaulâ ta' biyasa nyala'aghi orèng, ten. Torotin. Nèngghi, kecuali bâdâ è adâ'ân. Mon tadâ' è adâ'ân, ma' nemmo lako. Tanya'aghi ghâllu malaèkat. Dhâbuna Allah. Pertanyaan Allah, pakon tanya'aghi dâ' remma bân Allah, ya, can Allah. Hal jalasa fi majlisi alimin, tanya'aghi malaèkat, orèng sè andi' bâgiyân maso' naraka jârèya karna budhuna, karna ancorra lakona, tanya'aghi malaèkat, mè' taorasan ju'-toju'na neng è kennengngan majlissa orèng alèm, mè' taorasan ju'-toju' bân rèng alèm, mè' ghun sakalèyan, jâ' pon napa. Kè enjâ' tadâ' sakalèyanna, dâ'. Mè' taorasan ju'-toju' bân rèng alèm. Pola pas sakalèyan, pas ambu bân pas toju' bân. Enjâ' adâ' jâ. Talocor kok gitu. Mè' taorasan ju'-toju' bân rèng alèm, jâ' pon malaèkat. Jâ' pon Allah. Ètanya'aghi malaèkat. Entar malaèkat. "Hei!" Kan èghellur kan malaèkat. Iyâ, kèng tadâ' jârèya. Nènèng è kètab sobung kèya. Adâ', he, dâ' adâ'. Jârèya nènèng è dhunnya sè bâdâ. "Hei! Kana'!" Iyâ, adâ' kèya jârèya. Iyâ, rèla talocor dina ra ghellâ'. "Ayo, ayo, mara. Nyongjung," can malaèkat. Sapa sè taorasan ju'-toju' bân rèng alèm makè ghun sakalèyan nènèng è dhunnya? Ca'èpon malaèkat. Ghâllu nèka bânnya' sè nyongjung, Pak. Jadi la andi' wajib maso' naraka, jadi. Ghulâ bân panjhennengngan. Ya, Pak. Nyongjung. Abdhina malaèkat, neng è dimma? Neng è dâlemman, è ding kobhurân. Kon Saleh. Apolong bân sapa, bân? Bâdâ apolong bân Kè Musleh. Mon ta' parcajâ, tanya'aghi ka Kè Hai. Mon tanya ka engko' malaèkat haram, jâwâb engko'. Èngghi malaèkat ghânèka, cè', èngghi, cè', malaèkat. Bâdâna neng è dâ'-adâ' ghânèka, kèng bâk katondhu malaèkat. Coba lah, èngghi, duh. Burung maso' ka naraka haram, èkala' bân malaèkat. Sabâ' ka soal. Dâ' remma. Wah, mon semma' ka rèng alèm, semma' ka ghuru. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan mon ka rèng alèm bân ka ru-ghuru, makè la andi'â masala enga' napa'a bhâi, makè la pegghel enga' napa'a bhâi, abâ' terro ca'-ngoca'a mon ka rèng alèm, laju kalonyot andi' èbâr jârèya, laju nendhâi ro. Jhâ' aghâjâ', jhâ'. Ta' bhuto ka rèng alèm ghulâ bân panjhennengngan. Ta' bhuto ka ghuru neng è dhunnya. Mon neng è akhèrat, wajib ghulâ bân panjhennengngan nèka bhuto dâ' ka rèng alèm. Jhâ' aghâjâ'. Lako sè èkamma ghulâ bân panjhennengngan sè èambuwâghi. Macaca bân. Bhâjâng, bhâjâng sè lako enga' ka bhâko jârèya. Bhâjâng sè enga' ka potongna ajâm jârèya. Macaca malolo bân. Ya, long-polong bân rèng alèm rè sadhâjâ gugur. Duh, mon aca-aca ghânjhârân. Aju bânnya'. Mon arè kan bânnè pangajiân, ghi. Sè dhâggi' rè pangajiân. Sahorop sè kalowar dâri lèsanna kèyaè dhâggi' nè, èbâles bân Allah èghânjhâr sataon ibadah. Dhâggi' pokon, Pak, dâ' iyâ ro, Pak. Nèko ghi. Mon can Kanjeng Nabi, "Julusuka sa'atan indal alimi," nga' mangkèn nè, ju'-toju' neng è dhin rèng alèm, sakejjhâ' bhâi sasa'at ca'èpon Kanjeng Nabi, "Ahabbu ilallah min ibadati alfi sanatin." Bâdâ sè adhâbu nga' nèka Kanjeng Nabi neng è Durratun Nasihin, entah sohè, entah punten, dhân kaulâ ta' patè ngurus ka budina, sè pentèng bâdâ dhâbu nga' nèka. Macaca, bâ. Jawab, bâ. Engko' ta' tao ghi, jhâ' ghi ngonten ollè ngapallaghi, jârèya. Iyâ, la salbut ongghu rè, kok. Jârèya ghun sebagai pengantar. Iyâ, nah. Bâdâ sè ngalosanna dhâggi' Selasar bi' kèyaè. Mangkèn bâgi'na bâddhung la judâ. Bân-srombân rorong. Ghi' bâdâ sè Selasar dhâggi'. Tenang kan, kau mon sè bâdâ ada, iyâ, iyâ. Arè jadi kabhuto orèng. Bilâ ètemmo kok bânnè tokang pidato, mayu jhâ'. Ghulâ abrè bâgi'na jhâ'. Mon è potongan abrè kok jhâ' pantes. Arapa? Mon sè laèn ro kan ghi' nambu atang-bhulunthang lèthèng, ro. Arè mon engko' mon tèng la dhâddhi abrè, ro. Napang sakonè' èlang. Iyâ la ta' osa atang-bhulunthang, iyâ la cèlengngan kakabbhi. Amma ta' la dina, Bâ. Thank you, Bon. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan long-polong bân rèng alèm mangkèn nè. Wo, rajâ ghânjhârânna. Èngghi, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Man jalasa aliman, man jalasa aliman, faka'annama jalasani," dâri adâ'. "Man zara aliman," sapa bhâi sè aziarah dâ' ka rèng alèm, sè amaèn ka rèng alèm, sè asajârâ ka rèng alèm, sè acabis ka rèng alèm. Padâ bân sè acabis ka engko', ca'na Kanjeng Nabi. Èngghi, panjhennengngan mon acabis ka rèng alèm, ka dâlem ro. Aro padâ bân sè acabis ka dâlem Kanjeng Nabi. Kan mangkana bâbâ sakudhi. Èngghi, cabis. Dâpa' ka dâlem. "Wa man shafaha aliman faka'annama shafahani." Sapa sè asalaman bân rèng alèm? Èngghi, asalaman bân rèng alèm, padâ bân sè asalaman moso sèngko'. Èngghi, mon bâdâ rèng alèm, asalaman. Bâdâ Ki Musleh. Salaman. Mon ghun engko' kan dâ' iyâ jhâ' biyasa. Engko' èrèken ghânta' bân. Iyâ. Ghâllu ra kana', enjâ' paling tidak makè la ta' èsèyom. Ayu aro, apa ro, tanang jârèya dhu kalajâ. Rèng asalaman rè mayu jhâ' amaèn sakalajâ'ân jhâ'. Dân kaulâ asalamanna bân pasèra bisaos ma' polè sampè' bân kèyaè, bân orèng sè adhidhel kèyaè. Dân kaulâ makè bân sakanca'an nè mastè asalaman dhu kalajâ. Aponapa? Ghulâ èbâlâi bân rèng towa. Ghulâ lambâ' ta' ngartè, ten. Ca'èpon rèng towa, "Cong, sènga' yâ, Na'. Bâ'na mon asalaman bân orèng, Cong, ayu asalaman dhu kalajâ yâ, Na'. Jhâ' ngangghuy sakalajâ." Ghulâ ta' ngartè lambâ'. Ternyata orèng pona panèka jelli pèkkèranna. Jhâu. Tèngghi rèng, makè la tadâ' nèng è anon panèka, nèng è kètab. Ternyata dhing èpèkkèr dân kaulâ mon orèng asalaman dhu kalajâ nè, laju paghârrâi lè'èrra, laju paghârrâi tengngana, pasombongin dhâddhi orèng mon asalaman ngangghuy dhu kalajâ, mastè noro' bân thak-cèthakka. Yâ, makè la ta' nyèyom, ma', pagghun noro', pagghun. Adâ' rèng asalaman dhu kalajâ rèya, pananèn dâ' iyâ. Ta' bisa, yâ. Mon asalaman sakalajâ, ajâriyâ padâ, yâ. Ta' mon abri bân polisi, jhâ' la karè ghâbhuto ghârrân, ro. Ghulâ bân panjhennengngan bânnè abri, bânnè polisi, jhâ' la karè ghâbhuto lemmessa. Ghulâ bân panjhennengngan orèng santrè, yâ, mon asalaman. Enjâ', jhâ' padâ iyâ. Èrèken sè laèn, èrèken ghânta', apa? Ghâllu, ra. Maksod engko' ro malè ta' cè' saran ghâllu, ra, kana' mayu dâ' budi ro, mon tao rassana tageppok polè. Ayu padâ dhu kalajâ dâ' iyâ. Yâ, bung-sombung dhâddhi orèng. "Man shafaha aliman faka'annama shafahani," can Kanjeng Nabi, sapa bhâi sè asalaman bân rèng alèm, padâ bân sè asalaman bân sèngko'. Mangkana mon bâdâ rèng alèm panjhennengngan mon acabis ka dâlem, neng-enneng è dâlem. "Assalamualaikum," ngolok salam. Mon èjâwâb, iyâ, iyâ, anu, maso'. Mon tadâ' jâwâbhân, ulangè polè. "Assalamualaikum." Pagghun tadâ' rèng jâwâb, neng-enneng. Ulangè tello kalè. "Assalamualaikum." Ah, mon la bâdâ jâwâbhân, enga' jârèya. Ah, jârèya berarti kèyaè bâdâ berarti. Mon tadâ' jâwâbhân, kalowar ghâllu sampèyan, jhâ' pas tok-tok. Mala bângal kèyaè, waduh. Kè, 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 kalowar, kè. Kè. Kè, bâdâ tamoy, kè, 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 kè. Peros-toros kèyaè. Bânnya' lang-jangkolang ka kèyaè, ongghu, ra. Èngghi, salaman, Pak, ka kèyaè. Ciom astana kèyaè. Èngghi. Ghuruna panjhennengngan, iyâ bherri' lampèn, dâ' kana'. Maksodda lè ta' rasa ghâllu, to. Èngghi. Èngghi. Iyâ, aro kèyaè ro, iyâ biyasa jhâ' la tatangghâ sè acabis. La, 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 ta' osa. Ta' can kèyaè, arowa pon action. Jhâ' marè kabâlâ. Wah, anjir. Polana sè ta' èbâghi, la, la, kalangkong, kè. Iyâ, saè polè. Sè can kèyaè korang ajhâr. Èpakadâlem polè. Èngghi, paksa panjhennengngan. Èngghi, aro kèyaè ro, astana ro jelli. Ètemmo bi' kèyaè. È dimma bâdâ kèyaè ghu-tèngghuwân cabisan? Kan sombong. Laju ètarèma, èsabâ'. Mon la bâk lècèn, ro, arè 100, yâ. Sabâ' kapèng attas, na', ro. Kan kapèngnga kèyaè tello'an. Nanti, tong, jatong nanti. La ètong, mara teman-teman sajâdâ, wah. Ètong. Dhâddhi, maghi la sè 100, sè 50, otabâ sè 20, iyâ pagghun bâdâ dinna'. Padâ bânnè neng è attas è dâdâ kakabbhi. Kèng bâdâ sè ngangghuy tello', aromon sè bâk lècèn, ro. Aro sè bâdâ dinna', ro. È tengngenna, ro. Saper. Salèr, salèr. Mon bâk lèbâr, ta' kosè cè' lècènna bâk kasar, kèng ghârrâ. Ajâr berarti 50. Jadi sabâ' sè kangan iyâ. Mon bâk kènè'an polè, la bâk alpo. Arowa 20 berarti. Iyâ, yâ, dinna' yâ sè kacè. Arè kotak bâgiyân 20. Mon la ètemmo la lodus, aro la ta' ètemmo ghârrân sakalè, ro. Ajâr berarti 10.000, 5.000. Ajâr bi' kèyaè pas èselpètaghi neng è dinna', ro. Èlang iyâ, ta' èlang iyâ. Bânnya' ongghu, kan arè bâdâ arghâna bâng-sèbâng. Arè mon sè tas-attas rè kala kadâ' dhâggi'. Sapa sè andi' ana' sè nanrè sè 100? Aro kèyaè, ro, sè cabi sè 100, ghâllu-ghâllu, ra. Kèng enjâ' mon, èngghi masalah bhunten. Ah, maksodda sè laèn, ro. Aro sapa sè acabi 100, ro? Du'an kèyaè dhâggi', ro, bânnè ghun samalem, bânnè. Pa' malem, ro, pagghun, ro. Ya Allah. Ini 100. Bâ, yu, ta' kèra èkennalèn bân kalèncèt, no. Gus, pokon mon ana'na Salè, Ghustè. Salè kassa' ampon cè' anu, bu, abdhina, Ghustè. Ta' langkong, pasoghi, can, ghi, bârâmpa? 100. Mon 50, yâ, saparo dâ' iyâ, ghi. Ya Allah. Salè, Ghustè. Anu, Ghustè. Mon sè 50, mon sè 20, iyâ, dâ' iyâ. Ma' tao. Arè dâ' iyâ, la. 20, ghun. Sakalèyan, ta' osa ngala' wudu, jâ. Mon sè 100, ngala' wudu pa' kalè, ro. Sè can rajin tager, ma' la kola kalè, kè. Ko' ngala' wudu, ko'. Ma' tager pa' kalè. Anu, ko', korang kobus, to. Iyâ, 100. Mon 5.000 bân 10, ro. Iyâ, ro. Ta' ngala' wudu, ta' dâr, laju nyandâr neng è korsè, dâ' iyâ. Duh, can panjhennengngan ghânèka pon, Ghustè. Mon ana'na Salè ghânèka, Ghustè, encan panjhennengngan, encan èpaalè mèngghi, ta' èpaalè mèngghi. Ca'an pon. La pernah èngghi, ta' pernah èngghi. Arapa 10 ro. Ah, jadi menentukan ghi, yâ. Maghi ka Kanjeng Nabi ta' enga' ghânèka. Ghâllu. Ngaraya'aghi molod kaulâ bân panjhennengngan. Mon tè-mèttè panjhennengngan soghi, tè-mèttè jhâ' aghâjâ', jhâ'. Ta' rabu kèya jhâ' Kanjeng Nabi. Mangkana pengorbanan, cinta panèka butuh pengorbanan. Pengorbanan pon tè-mèttè. Adâ' ta' bisa kèya. Maghi Kanjeng Nabi padâ bhâi nga' ghânèka. Rèng amolod nè, kan makalowar dhunnya sè nya'-bânnya'. Enga' tarètan Salè mangkèn. Èngghi. Nèka rabu mon enga' nèka Kanjeng Nabi, embir ghi. Kan ètotop, malè ta' ètemmo bân sampèyan. Lha kowe songka' malolo. Èngghi. Nè, nè, ngormat nga' nèka nè. Tambâjân rajâ, tambâjân bhâghus. Kor poko'en rajâ bânnè ollèna otang. Yâ mon ollèna otang Kanjeng Nabi sossa kèya. Enjâ' na-kana jârèya mantara otang, ko'. Makèra la ngonjhâng engko' dhân Kanjeng Nabi. Karena mon acara molod panèka, Kanjeng Nabi panèka rabu terros. Yâ, ghi. Ca'èpon ba'di salaf, dhâbuna ulama salaf. "Annan nabiyya yasta'dzinu rabbahu li huduri haflati maulidihi." Kanjeng Nabi nèka nyo'on idin ka Pangèran, mon bâdâ acara haflah nga' mangkèn panèka, acara molodhân nga' mangkèn. Kanjeng Nabi amin ka Pangèran. "Ya Allah," can Kanjeng Nabi, "abdhina nyo'on idin, Ghustè." "Dâmma bân, Mat?" Ngarara. Iyâ, iyâ, padâ tadâ' jârèya. Ghun nyo'on idin dâ' nèka. Masa' rèng idin pagghun neng-nengnga bhâi? Kan mastè, "Ya Allah, cè' sakèng aro. Padâ bân idin ka kèyaè ro. Abdhina nyo'on idin, Kèyaè." "Dâmma, Cong?" "Entara ka pasar." "Anu apa, Cong?" "Terro mellèya kètab." "Iyâ, jhâlân, Cong." "Jhâ' bi-dhabi dhiyâ, Na'." "Èngghi." Dâteng, amit polè ka kèyaè. "Dâteng ampon abdhina, Kèyaè." "Dimma kèyaè, Cong?" "Sobung, Kèyaè." "Bâdâ, Ma?" Jhâ' ghun terro abdhina ghellâ', ghi. Ta' andi' pèssè kèng la entar ka pasar ghu-lagghu mè' nemmo kètab, can abdhina. Mon ghulâ bân panjhennengngan, mon Kanjeng Nabi idin teppa' ka Pangèran. Abdhina hadir dâ' ka acara molodna neng Kon Saleh ka'dinto. Iyâ, kèng tadâ' rajâ Kon Saleh, jâ. Jadi ghun tambâ'ân, jâ. Kanjeng Nabi ini hadir mangkèn. Ghulâ bân panjhennengngan long-polong bân Kanjeng Nabi. Wa bi hudurihi hadarat arwahul anbiya. Mangkèn bânnè ghun Kanjeng Nabi malolo, tapè para nabi hadir neng tempat ka'dinto, tor jhughân errohna para wali hadir neng tempat ka'dinto malem mangkèn. Dinah maghi la nè' sakonè' nga' nèka. 3 hektar penonton arè mangkèn panèka. Anèka kan 3 hektar, ya. Tello kothak. Mon dâri sowarana pangajiân arè mangkèn nèka katon, can ghulâ palèng sakonè' rèng 1000. Mon arèya 3 hektar. Iyâ, 3 hektar. Ayo, bâbâ ya, dinah maghi sakonè'. Anapa ma' sakonè' kanto? Karena orèng kanto bânnya' sè kalowar. Ta' èngghi? Nèka dâ' bâdân kana antarana bâkkèlna sè bâdâ è lowar. Amin, Allahumma. Dhâddhi arè mangkèn panèka, di samping haul jhughân perayaan molod. Pèrengngaghi dhâggi' sè bhâkal èdhâbuwâghi sareng beliau, ghuru dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, antarèn bisa èpaso'aghi dâ' ka dâlem atèna kaulâ bân panjhennengngan, antarèn dhâddhi èlmo sè barokah manfaat dâ' dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Saka'dinto bisaos sè bisa bhâdhân kaulâ sampayaghi, korang bân lebbina nyo'on sapora, kacangkolangan nyo'on sapora, terutama dâ' ka beliau, abdhina nyo'on sapora, karena beliau adalah guru dâri dân kaulâ. Saka'dinto bisaos, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi Hadratal Mukarram Kiai Haji Khairuddin, hafidhahullahu ta'ala wa ra'ahu, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihhatin wa afiyah. Sè molja Kiai Haji Abdul Karim Ghafur, Kiai Haji Fathor Sulaiman, Kiai Haji Syukri sareng Kiai Zain. Nèka dhâbuna Kiai Nurdin, ghulâ èkèrèmè. Kiai Hai ta' èkèrèmè. Anapa ma' ghulâ ma' èkèrèmè? Ghulâ nyambi orèng pajhât sè tokang kèrèm. Ghulâ nyambi mon pangajiân duwâ' orèng, sopir sèttong, sèttongnga khidmah. Khidmah panèka sè adin-ladin kaangghuy nyarè panèka manyama panèka. Kiai Hai ta' nyambi. Ta' ollè. Ghulâ nyambi. Iyâ, jhâ' rajâ biaya. Iyâ, mapanan orèng kan ollèna jhâ' rèng abhândhâ bân ta' abhândhâ kan. Wala, wala, wala. Nèka tokang sambina nèka bi' ghulâ bhâkal Mekka mangkèn. Èngghi, billahi. Berangkat tanggal 20 November, bi' ghulâ bhâkal Mekka. Ghâruwa orèng bâdâ kassa'. Dhâddhi jhât kassa' sè tokang tanya, "Kiai sèra-sèra, Bu, kèrèm." Bhâkal Mekka bi'. Kè haè ta' bhândhâ. Ya, ada dari ngaghir. Sè molja tuan rumah Bapak Saleh, Bapak Saleh Syarif, èstona Saleh Syarif, sareng Bapak Bayu Wahyudi, sè molja Kepala Dhisa, sè molja ajunan Bapak, Ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Pangajiân mangkèn nèka pangajiân dhunnya akhèrat. Dhunnya nèka ènto, akhèrat ghâruwa. Ngèrsèt ka kasèt. Dhâddhi nèka ngèrsèt sakonè', sampèyan dâpa' ka akhèrat. Ghâruwa apa? Ma' sapanèka, karna hakèkatta ghuru sè paddhâng ghuru kan kobhur. Tapè mènabi kennengnganna para almarhumin sè bâdâ ka'dissa' bâdâ è barzakh. Barzakh nèka awwalu manzilin min manazilil akhirah. Nah, ya. Mon sè wali morok langsung ngoca'. Aduh, berarti soro molè, mon. Berarti cocok modâ mon ka ghulâ. Dhâddhi, awwalu manzilin min manazilil akhirah. Tempat pertama dari tempat akhirat. Bhunten, ngèrèng pasèpa. Enten kor pagghun, ta' kèra rajâ. Kor pagghun. Nah, sè bâdâ è ka'dissa' ghâruwa, Bu. Ka'dissa' paddhâng ka ghulâ bân sampèyan, ghulâ bân sampèyan ta' paddhâng ka kassa'. Bilâ, ghi, sè paddhâng ka kaulâ bân sampèyan, mon hadis secara umum, sèyang malem. Bâdâ kalimat èriwayattaghi sareng Imam Ahmad neng dâlem kètab Al-Musnad, "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat." He, orèng-orèng sè odi', amalla bâ'na kabbhi jârèya, nah, arèya èpapaddhâng dâ' ka orèng sè la matè ro, dhi' la bâlâna bâ'na ro. Nah, jârèya. "Fa in kana khairan," mon jârèya bân amalla bhâghus, "istabsyaru bihi." Kabbhina jârèya bhunga. Ngabâs bâ'na ro. "Wa in kana ghaira dzalik," mon jârèya jhât pas kalakowanna bâ'na jârèya jhubâ', qalu, pas adu'a orèng-orèng sè bâdâ è dâlem kobhur, "Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana." Dhu, Ghustè, jhâ' pamatèyaghi, pangarep maksoddhâ, pangarep. Ghâruwa adu'a sè ta' bisa kaangghuy abâ' dhibi', inqatha'a amalu. Mon apangarep bisa. Ya Allah, jhâ' pamatèyaghi la-bhâlâbâna ana' sè ler-meller mangkèn ka'dissa'. Sampè' ajunan aparèng hidayah, akadhi ajunan ampon aparèng hidayah dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Dhâddhi, mon sè ka'issa' paddhâng ka kanto, secara umum. Tapè bâdâ hadis laèn, Pak. Kaulâ bân sampèyan nèka mon entar ka kobhurân, ka kassa', ka'dinto ca'èpon sè èpapaddhâng, jelas paddhâng sèra sè entar ka kobhurân nèka. Sèttong, yaumal jumu'ah, arè Jum'at. Dua, wa yauman qablahu, saarè sabellunna Jum'at, arè Kemmis. Wa yauman ba'dahu, saarè samarèna Jum'at, berarti arè sampèyan enga' lambâ', bâdâ istilah mon arè Kemmis sorè nyekkar, enga'? Rè-sorè entar ka kobhurân, enga'? Anapa ghuru ma' ta' entar arè Jum'at, ta'? Karna saarè sabellum Jum'at molaè ampon èpapaddhâng. Jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan sè ta' patè entar ka kobhurân sèttong ta' tao ka carana, duwâ' èko-tako. Gara-gara nèngghuwân TV, gara-gara embu' lambâ' ghi' kènè' ka kaulâ bân sampèyan segghut ko'-nako'. Bilâ ta' lem tèdung, pas ngoca', "Tèdung, bâdâ baung." Dhuli tèdung, bâdâ baung. Kan sennengnga, kan? Padahal kamma bâdâ din-dâdin jhâ' tadâ'. Nèka para rabu bâdâ kobhurân kanto pas ngokos, bân malem Jum'at pas ngokos, pas kalowar orèng. Adâ' arowa film Susana nembâ. Mangkèn adâ' pon Susana san la matè sampè' mangkèn ta' dhâddhi din-dâdin. Sè dhâddhi din-dâdin lambâ' bâktona amaèn film. Ghuru co-ngoco, pajhât film Indonesia nè ta' berkualitas. Film Indonesia nè sè bâdâ horor, pon. Din-dâdin malolo. Anapa? Yâ, biayana palèng modâ. Kor la adâ'-beddhâ', patebbel la dhâddhi din-dhâddhin. Èngghi kan? Kor la patebbel la dhâddhi din-dhâddhin. Èncan Kè Hai ghellâ', ta' osa jâ, langsung èlang, èncan Kè. Mon laèn ka arèng-corèng, arèng-corèng, can sapanèka entara perrang, can pas nyono' ghellem cellot, can pas adâ' nyamar, pas dhâddhi cellot, gitu. Nèka Kè Hai bhunten, ta' osa nyamar, langsung èlang, gitu. Kè Hai nèka ghellâ' sadhâbungan nèka. Nah, samangkèn, torè, ghulâ bân sampèyan, bismillah. Mangkèn ajhâr, kèra-kèra napa tor-ator ka rèng sè sobung omor sè palèng tèngghi? Èbirji'a bân ghulâ è rèngkèngnga. Sèttong, sedekah. Sedekah nèka nèng hadis, adâ' sè bisa nolak. Makè orèng ta' endâ' ka tahlil, ta' endâ' ka molod, mon ka sedekah, parcajâ jhâ' sedekah dâpa' ghânjhârânna. Polana hadis sahih. Lambâ' bâdâ orèng acabis ka Kanjeng Nabi, "Nabi, ummi abdhina ampon sobung omor. Kèng ta' èyat wasiyat napa ka abdhina? Afa yanfa'uha in tasaddaqtu anha? Bâdâ manfaatta mon abdhina sedekah, Nabi, dâ' ka ummi ka'dinto? Bâdâ ghânjhârânna? Bâdâ manfaatta?" Qala, "Na'am." Bâdâ. Dâri dhâbu nga' nèka berarti tegghes, bâdâ. Napa polè sampè' dâlâ ghânèka? Alhamdulillah, dâlâ satèmbhâ ghânèka. Ghânèka satèmbhâ, berrâ' ghânèka. Ta' osa satèmbhâ, bhunten. Ta' osa satèmbhâ. Ghâna bherri' dhâ'ârân saompa'an. Napa polè paompa'an? Saompa'an. Ghulâ abhâkta è ka'dinto. Pajhât èparsiyappaghi bi' ghulâ. Nèka masalah sedekana orèng sè bu-nyèbu pas aberri' dhâ'ârân. Nah, nèka ghulâ mangghi sèttong carèta èngghi. Carèta ka'dinto èpondhut dâri sèttong kètab. Ampon. Polana mangkèn panèka mon èsyuting usaha ngastètè. Polana èngghi jhân orèng sè sanèka, sè sanèka. Wes. Wa fi ba'dil akhbar. È sabâgiyân bâdâ carèta-carèta yang bisa dipertanggungjawabkan. Anna Khalilar Rahman, Nabiyallah Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim ka'dinto sèttong bâkto, lamma bana Baital Karim. Nalèkana abângon Ka'bah. Ka'bah ghuru, Pak, sanèka. Nèka ghi. Nèka pondasi. Ka'bah la dhâddhi lambâ'. Pas è bâktona Nabi Nuh ka'dinto ècapo' bânjir, lobâr Ka'bah. Pas ghun karè pondasina tok. Nah, è bâktona Nabi Ibrahim pas èpakon pakattas pondasi. Èpakon pakattas. Nah, èpakon èpakattas kènto ghun èdudui sareng Allah. Ajâriyâ, ajâriyâ, ajâriyâ. Ah, pas akhèrra mangkèn bâdâ empa' paddhu. Bâdâ empa' paddhu. Iraqi, Syami, Yamani, Hajar Aswad. Iraqi, Syami, Yamani, Hajar Aswad. Bâdâ paddhu nyamana paddhu Iraqi, bân polana loros bân Irak. Bâdâ paddhu nyamana paddhu Syami, polana loros bân Syam, Syria. Bâdâ paddhu nyamana paddhu Yamani, polana loros bân naghârâ Yaman. Paddhu nyamana paddhu Hajar Aswad, polana ghânèka kennengnganna Hajar Aswad. Marè abângon ka'dinto, marè abângon ka'dinto. Akhèrra, Nabiyullah Ibrahim alaihi shalatu wassalam ka'dinto, shalla fi kulli ruk'in min arba'ihi alfa rak'ah. Bân-sabbhân paddhu nèka èbhâjângè sareng Nabi Ibrahim 1000 raka'at. Allah. Allah. 1000 raka'at. 1000, 1000, 1000, 1000. Dinah ta' osa pèkkèr. Ta' kèra mampu, yâ. Makè tantarana sakalè. Ta' kèra mampu, makè ta' rowa napa. Sadhâggu' mik, ghulâ la matora. Matora kadhâ', ta' mampu. Jhâ' tarawih, sèkko ta' tarawih. Padahal pèra' ghun bârâmpa, 10 salam, ghuru nèka. 10 salam. Bâ mon noro' madhab Dulmawi, bâ ghun nyarè tebbhât rokon. Nèka, 1000, 1000, 1000, 1000. Fa auhallahu ilaih. Pas Allah nèka aberri' wahyu. Padâ bhâsa nèka Allah. "Ya Ibrahim, he Ibrahim, ma ahsana ma fa'alta." Cè' bhâghussa sè èkalakonè bâ'na Ibrahim, ghâghâ bân jârèya. Sampè' abhâjâng bân jârèya. Sè dhâbuna, "Walakin luqmatun fi batni ja'i'in tunfiquha alaihi," tapè saompa'an sè bi' bâ'na jârèya saompa'an èbâghi ka orèng sè tabun lapar, khairun min hadza kullih, ajârèya ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng abhâjâng 1000, 1000, 1000, 4000 raka'at. Allahu Akbar. Allah. Mangkana ghulâ ghi' bhuru bân Kè Hai. Ètho'-karotho' bi' ghulâ. Bânnè ghun saompa'an, pa'-ompa'an. Ghi' bhuru. Ghâruwa mon pas berarti saompa'an lebbi bhâghus tèmbhâng 4000 raka'at. Ollèya bârâmpa pasalla? Allah. Ollèya bârâmpa panèka sè èyaollè mon? Nèka sèttong-sèttong carèta. Bâdâ polè, ghulâ mellè kètab, kètab Manaqib Syekh Abdul Qadir. Napa dhâbuna? Nèka parèngaghi. "Luqmatun fi batni ja'i'in khairun min alfi jami'in." Saompa'an èbâghi ka orèng tabun sè lapar, arèya ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng abângon masjid 1000 masjid jami'. Shalli ala Muhammad. Mara, apa sè bâdâ è dâlem congo jârèya kakan? Hah? Oh, mo-tamo dhâggi', èngghi. Mandhâr barokah. Mandhâr manfaat. Allah. Pas ghânèka ghi' èberri' nèka susu. Susu sè ta' jujur. Ih, susu beruang, padahal susu sapi. Nèser ka sapè ghulâ. Aèng sosona la èako beruang. Nèka, ma' jhâ' sabbhâr sapè tè, yâ. Ndin dhibi' èako laèn, enjâ' rè ta' pegghel. Nèka para rabu. Wis, lanjut. Maka sampèyan palebur akasedekah, pong-pong kita èsedekahin, palebur abâ-rebbâ, pong-pong kita èrebbâin. Ghâgghâ'. Èngghi. Bâdâ bhuju', Ma', è Toampar, nèka bân arè jhâ' pon adhâ'âri orèng 1000. Bân arè, adhâ'âri orèng 1000. Bâdâ orèng mator, "Ajunan ma' bisa adhâ'âri orèng 1000?" Iyâ, engko' èparèngè ghâmpang tang rejhekkè ghârâ-ghârâ engko' maca istighfar. Istighfar enga' ponapa? Arèya istighfar engko', "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Èbâca 1000 kalè. Saarè samalem. Bânnè astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim lanjhâng ghâllu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ah, nèng 1000 bân arè. Huh, ma' tadâ' abri nèng akan 1000, jhâ' nèng na'-kana' lalèma' lakar tokar. Dhâng-kadhâng binè'an èpangandhungnga polè ta' endâ'. Sanè tanya'aghi, "Mayu, Lè', mon ngandhung polè?" "Pakan apa mon ghi' ngandhung polè?" Bâdâ tadâ'? Kalangkong. Wah, mon rèng lambâ', wah, bânnya' pottrana. Kè Hamid Manan Mekkasân, mantan ketua PCNU, satarètanan 23. Ah, tala dua. 23. Umi bârâmpa, Kè? Sèttong. Wah. Mon samangkèn, ngandhungnga sengka, tako' ta' seksi. So-nyosoè, ghi' ta' dâpa' 2 taon la èambuwi. Polana ta' nemmo kalambhi sè mapan mon so-nyosoè. Bhender, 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 bhender. Iyâ, ko. Dua apa jhâ' rèng dhâng-kadhâng ghulâ bân sampèyan ta' mèkkèr, mon orèng la andi' lakè, din-maraddin lo kaangghuy sè lakè. Bânnè kaangghuy lakèna orèng. Karna nya-bânnya'an mangkèn panèka para rabu dâ' remma materrowa ka lakèna orèng. Nah, torè. Mangkèn kènto sedekah. Malar moghâ dhâr ghi' parèngna mampu. Ini nama ini sing ini, mencar bukit kerema, aman, aman. Amin. Nomor dua, nèka nang dhuhur. Nomor dua, kaulâ bân sampèyan ka'dinto. Di samping kasedekah, bâdâ sè nomor dua, sè kèng dimma, napa? Ca'-bâca'an. Ca'-bâca'an atorraghi ka orèng sè sobung omor. Kèng tingkatna tèngghiyân sedekah. Jhâu bân sedekah, napa? Sedekah bâdâ bhândhâna, bâca'an bâdâ bhândhâna. Bhender. Iyâ, bâdâ bhândhâna bân bâca'an. Kèng tèmbhâng ta' sakalè. Sampèyan lèbât è kanto nèka. Fatihah èatorraghi dâ' ka ahli kobhur sè bâdâ. Malar mungkin sapora dusana. Al-Fatihah. Pa' bâdâ orèng ngoca', "Fatihah sèttong kobhurânna bânnya' dâ' remma, Kè?" Bâdâ apa, Kè? Dâpa'. Cokop, Kè? Cokop. Ibnu Hajar Al-Haitami adhâbu, maca Fatihah sakalèyan. Diulang polè. Kalimat, "Rajulun marra bi maqbaratin." Bâdâ rèng lakè' lèbât è pèngghir kobhurân. Faqara'al Fatihata, pas maca Fatihah sakalèyan. Wa ahda tsawabaha li ahliha. Pas èatorraghi ghânjhârânna ka sakabbhiyânna ahli kobhur. Jhâ' ghun maca Fatihah sakalèyan, èatorraghi ka ahli kobhur kabbhi. Napa sakonè'è, Bang? Napa padâ ghânjhârânna? Mon sèttong ollè 1000, maka kabbhi panèka padâ ollè 1000. Maka Ibnu Hajar Al-Haitami adhâbu, "Iyâ, sèttong jârèya mon ollè 1000, kobhurân sè jhâghât padâ ollè 1000." Arapa polana? Polana dâri sakèng lowassa rahmat Allah. Dhimèyan mon lèbât è kobhurân, jârè-jârè jâ. Fatihah èatorraghi dâ' ka ahli kobhur sè bâdâ malar mungkin saporana dusana. Al-Fatihah. Èsebbhut, Kè? Padâ. Èsebbhut. Padâ. Kè, mon èsebbhut, sapa jâ ta' tao ka nyaman tong-sèttong. Coba dâ' kobhurân cè' lajuna ghun kari pèttok naruh. Kobhurân, orèng matè nèka padâ bân na'-kana' mondhuk sè la dâpa' ka kèrèman rowa. Jhâ' arè Jum'at ghun ngabâssaghi na'-kana' è roma. Ya Allah, mon empan ta' dâteng bân embun. Paghun è pèngghir lorong jeng-manjeng. Bi' ghulâ tanya'aghi, "Ma' pas sampè' ka bâbâ, Na'?" "Adâ' teppa'." "Ta' dâteng, yâ?" "Bhunten, idina dâggi'ân dâteng." Pakon, ghi. Ghâruwa para' mon neng dhunnya, dâ' remma neng akhèrat, ma' pas tadâ' sè dâteng. Mon neng dhunnya ghi' bisa ngampong. Ghulâ lakona lambâ' ghi' mondhuk. Ta' andi', ta' andi' ngampong, ta' andi', ta' andi' ngampong. Sampè' na'-kana' dâ' sampè' apal. Ngampongnga pagghun Muslim. Dhâddhi ghulâ nèka padâ ollè nampongan kabbhi. Lambâ' mondhuk ngampong. Dâpa' ka Blumbungan, ghulâ sè dhâddhi lora, ollè lora ngampong. Ollè lora ngampong. Ghulâ dâpa' dhâddhi kèyaè, kèng ghulâ nongko ka nyaè. Oh. Èngghi, ta' patè jelas, lo nasab, lo ta' patè jelas. Èngghi. Dhâddhi, èngghi, ta' patè jelas. Sè koca' KNL, ghulâ lambâ' pernah aghâbây perkumpulan KNL, Kiai Nasab Luar. Èngghi. Kiai Nasab Luar. Kèng ngèbâ ka dâlem bân Bu Nyai, rèken ollè nongko ka Bu Nyai. Rèken ngala' barokah ro nyamana. Lambâ' ghi' mondhuk sanèka ghulâ ollè ngampong iyâ. Sala marè padâ ollè ngampong iyâ. Tapè tang apa? Mon ghi' dhingèn dhunnya ghi' bisa ngampong. Kèng dâ' remma mon neng akhèrat. Napa ngono, sèra? Jhâ' ghulâ bân sampèyan aberri' kabhâr, la ta' bisa aberri' kabhâr. Nyambi HP la tadâ' apa. Ngangghuy HP. Dhu jhâ' è dâlem tadâ' tower. Nah, dhu jhâ' lampu tadâ', petteng jhâ' mata. Ajâwâb partanyaan malaèkat Mungkar Nakir, jhâ' buwâ' kènè', mon ghun ghulâ ngalèm bhâsa Arab. Biar bhâi tanya'aghi, "Sapa Pangèran?" Bân ajâwâb, "Allah Pangèran kaulâ." Dhu bisa ajâwâb mon ta' toman alakonè parèntana Allah. Ta' lèsap. Berarti la ngètèk. Mon ètanya'aghi, "Sapa tarètanna bâ'na?" Masa bisa ajâwâb, "Tarètanna kaulâ rèng Islam lakè', rèng Islam binè'." Masa bisa ajâwâb nga' nèka? Mon ma' bârâ', ma' tèmor, ma' dâjâ, ma' lao' èka moso kabbhi. Bâdâ tadâ' sè orèng nga' nèka? Bânnya' ta' bânnya'? Amoso bârâ' tèmor. Demi saking moso, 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 moso. Dhu jhâ' asal dâ' paghâr, pas jhâlânè paghâr. Pangoca', "Ka'bah kiblat bâ'na." Masa pa bisa ngoca' sampèyan, "Ka'bah kiblat kaulâ," mon jhâ' ta' toman ngadhep Ka'bah sakalè. Mon jhâ' ta' toman kiblat sakalè. Apa imam bâ'na? Qur'an. Mon jhâ' ta' toman maca sakalè, pa bâdâ ma. Dhu jhâ' Qur'an pon èsabâ' è attas lambâ' karo. Nah, nèka para rabu. Berrâ' nèng, berrâ'. Maka nèka kèng terpana parèng salamet kabbhi. Amin. Ya Rabbal Alamin. Paling terakhir, orèng mangkèn panèka mon terro masalamet è kobhur napa? Pernah du'a, enga' ghellâ', sabun kiai. Mènta moghâ sè èyakolèn dâri parèngna salamet dâri sèksa kobhur, mèn pas ngoca', "Amin." Ghuru langsung èsapora. Ta' osa abhânta masalah dâpa' ta' dâpa'. Ta' osa acaca proses, yang penting menikmati hasil. Padâ bân rèng binè', ghuru. Mon la akabin, dhu maghi aca-aca'a. Orèng asonnat sakè', iyâ. Ta' osa acaca sakè', sè pentèng nikmati hasilnya. Bânnè. Sè pentèng nikmati hasilnya, jhâ' ghi' acaca sakè', yâ, apa maghi mèkkèr ngènè. Sè pentèng enga' mangkèn, maghi mèkkèr, nah, dâpa' ta' dâpa', sè pentèng sapora. Hadis itu. "La yajtami'u qaumun muslimun, yad'u ba'duhum, wa yu'amminu ba'duhum, illa istajaballahu du'a'ahum." Ta' kompol sèttong kaum padâ Islamma, sabâgiyân adu'a, sabâgiyân maca amin, maka pastè du'a jârèya ètarèma bân Allah. Alhamdulillah, ma' pojhur. Ghulâ sè lebur polè mon acara nganèka hon nyèbu nèka napa? Ngabi'â bârâmpa bhâi tuan rumah, masa' kèr-pèkkèran, jhâ' ta' kèr-pèkkèran. Coba bin makabin. Ta' rèng rajâ bubuna. Tebbel bubuna. Tebbel la tebbel. Tebbel mon pernah nyabâ' ka orèng, nyabâ' sakèyan, nyabâ' sakèyan, pas ta' abâli. Bâdâ ghâl-pegghel dâri narong. Pas ngoca' ghun tao narèma, kèng ta' temmo bâli. Èngghi, kan? Ghuru-ghuru niat sedekah, ghuru niat maotang. Kaulâ sossa ta' nèngalana nèka. Anapa? Bilâ sè polana, jhâ' rèng dhâ-kadhâng sè nyabâ' pèssè ghuru ana'na ghi' TK. Ah, bilâ sè akabinna? Sossa. Kèng mon nèngalè nèka, dhu, kajâ morotan apa? Kaulâ ta' toman lo pangguwan, tan morotan. Ngangghuy berkat sè rajâ, ta' toman lo pangguwan. Anapa? Orèng la sedekah, bâgi pangguwan. Abâ' ta' sedekah, manglong orèng sedekah. Ta' kèng terbâliknya. Èngghi? Mon pan marèng tanto alako kabâli dâri sogina. Pajhât ngoca' orèng, pas berkat katomanè, pas bânnè ghun tèmbhâk. Napa? Kulkas dua pintu. Mayu. Mayu kabâdâ'ân engko' entar ma' kita yunca. Makè kè, ayo entar ghi. Kèng dârem aja semèko la karom. Ya Allah. Gimana satria, bae berkat LPG. Teng, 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 ane teng kolak. Kèng mon sok-sok, sok-sok. Konjhângan, pamolè nyambi sok-sokan. Lebur. Dua ka roma nè-binè ma' ngoca' atana' calè. Allah. Kèng sok-sok nè-kènè, bânnè sok-sok nè roma. Mon sok-sok nè roma, terus sesabâ'ân sakintal. Oke. Enga' napa? Entar ka roma sampèyan. Mon ghun orèng rè' bandara èpamaso'. Joko, apa? Iyâ, jhâ' rèng sè ngakan rèng duwi bulâ. Bherrâs ghuru mon èbecco sapanèka, ngangghuy molan. Mon ngangghuy tanang, bucco' makè tanang. Alhamdulillah. Dhâri ka'dinto, sè tello' nèka mon bisa sampèyan, sampèyan ka rèng towana. Sèttong, ghânjhârân sedekah. Dua, ca'-bâca'an. Nomer tello', adu'a ka Allah. Insyaallah bhâkal ètarèma sareng Ghustè Allah. Al-Fatihah. Main sih. Boleh, Tuan. Share sih paling nyaman. Faradina Hidayati. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين. وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وصحبه السالكين لنهجه القويم. اجعلنا من خيار أمته واسترنا بدين حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحينا متمسكين بطاعته ومحبته وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه وما تلوناه وما عملناه من الأعمال الصالحات وما تصدق به صاحب الحاجة هدية واصلة إلى حضرة حبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة الكرام والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. خاصة وجميع من كتبت أسماؤهم وذكرت أسماؤهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ووسع مداخلهم ونقهم من خطاياهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.